See ettevõte on tegutsenud päris kaua. Eesti kapitalil toodab Eestis, müüb mujal, aga mitte ainult. Nende siht on teha maailma parimaid tooteid ja sellepärast nemad juba panustavad palju teadus- ja arendustegevusse. Lisaks mahukale koostööle ülikoolide ja teadlastega on neil ka enda tootearenduslabor, sest ega 2% ära kulutada ei olegi nii lihtne. Aasta ettevõte on meile kõigile väga tuttav. Me kõik, ma arvan, oleme tema toodetega kokku puutunud ja see on teinud maailma puhtamaks. Nad on väga palju kaasa aidanud tervisekriisi lahendamisse ja nad tulid toime sellise kasvuehmatusega, nagu võib-olla paljud meist on elus unistanud, et tuleks ette. Aga kui see käes on, siis ma usun, mitte keegi meist ei naudiks seda. See oli raske, aga nad said hakkama. Kõik koos, kogu ettevõtte, kõik töötajad. Aasta ettevõtte, ühtlasi aasta innovaator, on Chemi-Pharm, aktsiaselts. Aitäh. Kui ma arvasin, et see eelmine auhind oli üllatus ja ootamatu, siis see oli täielik üllatusmuna praegu. Mis ma oskan siia öelda? See võtab natukene põlve värisema, et meid niimoodi tunnustatakse selle eest, mis me teinud oleme. Sest ise me üldse ei mõtle sellest igapäevaselt, et me teeme midagi väga erilist või innovaatilist või purustame mingid rekordeid või mida kõike, et me lihtsalt üritame teha kõige paremini igapäev seda, mida me oskame. Ja vahepeal läheb selle kõige juures meelest ära, et need asjad, mis me teeme, võib-olla ei ole päris tavalised ja ei peaks juhtuma kõik ühe aasta jooksul või kahe aasta jooksul. Ja huvitav on kuulata endalgi need kõiki asju, mis on välja toodud siin videodes ja kõnelete poolt, et kuhu me igale poole kuulume, 2% klubi ja meil on enda arenduslaborid ja oleme välismaal ja teeme siin ja seal igal pool arendame tehnoloogiaid. See kõik lihtsalt tundub nii tavaline meie enda jaoks. Ja kui mõõta, kui palju me siis innovatsiooni või arendusse kulutame, siis jah, meil on au olla ja tore olla 2% klubis, aga me ei mõtle sellest, kui mingi eesmärk oma, et me peame 2% kulutama. Me tegelikult kulutame oluliselt rohkem arendustegevustesse. Me lihtsalt ei tea, kus kohas seda joont täpselt tõmmata. Aga veel kord, suur tänu. See on hästi suur au ja tohutu rõõm ja suur tänu kogu Chemi-Pharmi kollektiivile. Sest see, mis nemad on teinud just 2020 aasta jooksul, see on ämmastav. Tänud kõigile klientidele, kes on koos meiega sellest raskest aastast läbi tulnud ja meie kõigile partneritele, sõpradele, jälgijatele. Ei oskagi rohkem midagi öelda. Aitäh teile!